Scucha Canal 90 FM. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Opcion di sub, flatbread of salada cu bo ingredientenan favorito y make it a combo. Tambe nos dushi sopi y pizza or kies un di nos sabroso Subway Series Sub. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida of platter chikito di 15 pida y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Pa e opcion saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishitá cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Breaking News Aruba, Nos a confirma e rumornan. Crown Pest Control a lansa oficialmente un ofensiva total. E guera contra pest a cuminsa. Fuentenan ta confirma cu e team di defensa di Crown Pest Control ta moviendo rapidamente, sigurando hogarnan y eliminando comehei, cacalaca, raton y hopi mas menasanan. Cu Crown Pest Control bo cas lo ta un no entry zone. Kico lo para di e situacion? Victoria total pa bo y bo famia. Aruba su defensa ta cuminsa awor cu Crown Pest Control. Score for fun cu Ling and Sons and Partners. Cu cada compra di 25 florin bo ta haña un stampia. Colecciona ocho stampia y gana vouchersnan instantaneo. Manera 10% riba bo productonan di Wild Fork. Y gana un scarf pa apoya nos hermana isla, Kòrsou. Of 20% ariba bo producto favorito di nos bakery. Mil voucher di 25 florin pa saborea un dushi cuminda na Ling and Sons. Tambe colecta mas Fun Miles, sea e Double Miles of 50 Bonus Miles. Y gift vouchers di 10 florin pa bo haci mas compras na Ling Sons. Mi ta wara bo kinan na Ling Sons pa bo score for fun. Y download e app di Fun Miles pa haña sa mas detayes. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia. Awe nos ta 24 di juni, dushi djaranson. Manera semper, nos ta trece lo ultimo, loke ta importa, educa y temanan cu ta marca un diferencia den local, internacional y educativo y positivo, incluyendo e positivismo den bo dia. Corda bo por WhatsApp mi na 568 9000, follow nos ariba Facebook, Instagram y nos ta tambe riba live stream tanto riba Facebook page y YouTube page di Canal 90 y Cable Canal 432. Ami ta Jenny Dirks y aki nos titularnan pa awe. Inversionnan di enseñansa a baha pa asina destina fondo pa Stadion Guillermo Prospero Trinidad. Minister Geoffrey Wever a detaya planificacion di fondonan di inversion pa diferente otro proyectonan. Y tambe Dangui Oduber ta opina cu e ley di fondo di inversion no tabata cla pa drenta parlamento. Y tambe Santa Rosa ta extende un cordial invitacion pa e gran fiesta di Cunucu. Den internacional, inspectornan di UN lo regresa sitionan nuclear di Iran. Y e brote di dengue na Sri Lanka ta pone hospitalnan bou di hopi presion. Y e Banco Santander ta negociando pensioen trempan pa 3 mil empleado. Esaki hopi mas nos lo ta compartiendo cu boso pa awe. Pero laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Mandatario encarga cu deporte, Gerlin Cruz, a enfatisa e necesidad di transparencia total den avance di cada proyecto publico. E ministerio, e minister a splica cu pa e proyecto di Stadion Guillermo Prospero Trinidad lo mester di 3.6 miyon mas pa por finalisa. Momento importante mi ta kere pa en berdad tin transparencia riba desaroyo di tur proyecto unda cu o sea placa directamente for di presupuesto di gobierno ta wordo saca of usa, pero a la vez tambe e fundacionnan, den caso aki specificamente Lotto, cu tabata financiador di e proyecto aki desde inicio. Unda cu den su totalidad, mi tin cu bisa ainda nos no tin e total, pero un schatting si di 7 miyon a wordo inverti total den e facilidad aki, for di cual trouwens 1.5 miyon a wordo saca for di Departamento di Enseñansa, tambe for di begroting di gobierno, pa tambe ta parti pa wordo inverti den e proyecto aki. Na inicio di mi trayecto, mi ta kere no ta desconoci cu mi tata tin un reto inmenso pa haya un overdracht y cooperacion tawata nihil pa locual cu ta duna informacion di kico tawata sucediendo den facilidad. Si tur hende por corda, ta tin cierto momento m'a tuma un decision di tuma tur yabinan di facilidad back for di e Fundacion FFD. Nos a purba di haci algun trabounan chikito pa por haci factibel pa futbol y atletismo por a cuminsa haci uso di lugar. Y esey ta locual cu mi kier reitera tambe, mi acuerdo cu nan tawata ta cu nan ta cuminsa haci uso di lugar, sabiendo cu lugar no ta cla y sabiendo cu tin hopi reto ainda pa atende cune. A haci un opname di full locual cu falta pa haci den e facilidad aki, pero mester un presupuesto pa gobierno di Aruba no tawata tin e presupuesto cla begroot pa esaki, pasobra mi tin cu informa comunidad cu nos ta papiando di ongeveer por lo menos 3.6 miyon cu falta pa por finalisa e proyecto aki. Di acuerdo cu e declaracion di minister Gerlin Cruz, e tribune situa na e parti pa nort a keda afgekeurd. Ademas, e toren cu e atletanan ta usa no ta den un estado optimal y mientras cu e area di bisti paña tampoco ta completamente bon. Minister Cruz ta duna mas splicacion riba esaki. E tribune bandi pa nort ta afgekeurd. E toren cu atletismo ta usa a stort den otro betonwise. E kleedkamers y e bañonan abou no ta den bon condicion, tur e tegels a lanta. Nos tin e curb rond di e baan di atletismo cu nunca a wordo instala. Y asina mi por sigui menciona e lista. Nos tin preocupacion tambe pa cuatro kolom bou di tribune cu nos no sa den ki condicion ta. Dos di nan a wordo tapa cu sheetrock. Awor aki nos mester bay water blast bou di esaki pa wak con diep e beton rota. E gym, e loketnan pafo, tur esaki no a wordo renoba. Y mi mester a warda tambe pa e presupuesto di e aña aki wordo oficialmente trata hunto cu e Raad di Lotto pa wak in hoeverre tin espacio. Duidelijk ta cu 3.6 miyon nos no tin cla poni un banda, dus djaranson cu pasa nos a sinta hunto, Raad di Lotto mes a bay wak e situacion personal dos siman pasa pa nan tambe por wak entre nan bay dialoga riba kico por pone available pa locual cu tin mas prioridad cuminsa wordo atende cune. Tur esaki ta ta gaande, nos tin un onderhoudsploeg cu ta activo pa basta tempo caba cu nos a laga haci full un opruiming siman pasa den e stadion. Mi tin cu bisa ta duel mi hopi no pa pa wak con capitalnan ta wordo inverti n'e forma aki pasobra un proyecto asina no mester mester a bay asina, mester ta tin un planificacion, un aanbesteding unda bo ta hinca full e proyecto completo den man di un compania y bo ta pone e compania aki responsabel pa tur e trabounan y cu bo tin garantia tambe, locual cu a sosode cu e proyecto aki tawata ta e minister directamente tawata facilita diferente compania directamente pa cada un haci un pida di un trabou y na final di dia esey a haci un dolor cabes inmenso pa paso bo no tin overdracht, bo no tin garantia tampoco di tur trabou, ma pidi Lotto pa haci un specifieke uitdraai completo pa mi di kico tur a wordo gasta ultimo dos añanan. Awor cu e raad nobo t'ey of e tres miembronan representante di gobierno ta den e raad, nos ta spera cu pronto nos por haya esaki pasobra nos no a logra ricibi esaki ainda, pero calculacion di e directeur actual, cu ta eigenlijk directeur saliente awor tambe, ta duna cu e ta bisa ongeveer rond di shete miyon e ta kere, sin conta e un punto cinco miyon cu gobierno pone. Dus esey ta ocho punto cinco miyon na un proyecto cu no ta cla. Mi por a bisa tambe cu bo sa, mientras cu lugar aki no ta cla, niun hende no ta haci uso di dje. Ku e meta pa sostené i garantisá e kontinuidat di aktividatnan deportivo, e Minister di Deporte, Gerlin Croes, a duna e lus bèrdè pa sigui usa e fasilidatnan di stadion den e kondishon aktual sin apliká ningun tipo di tarifa na e federashon pa e uso aki. Boso por hasi uso di dje, teniendo nan kuenta si ku nos tur mester yuda otro den esaki, pasobra e situashon aki bèrdat e lugá ta dilant, pero di momento aki mi no ta kobra hür Na ningun federashon nan ta hasi uso por nada dje lugá. Anto esei tambe ta kosnan ku mi ta bisa nos tin ku koperá ku otro wak te unda nos por yuda i komprendé tambe ku e situashon ta un situashon hopi fastioso. Siman pasá tambe nos a huntu ku AVB disidí ku nos ta kita e bènchesnan tambe, pasobra bènchesnan tambe ta ta den super mal kondishon i nos a aprobá pa drecha esakinan. Dus mi ta spera ku pronto esakinan lo ta kla. Pero e mantenshon di e turf mes Nos a manda pidi instructions awor aki nan oficial pasobra bo no ke bay mantene e turf no debidamente, anto despues cu e ta bay trece e acreditacion den un con bisa den discordia. Pero awor resulta tambe cu FIFA kibra contrato cu e compania cu a leg aan e turf aki. Nos a logra haya instructions nan si, Pero tur e kosnan aki ta bin komo, ya, komo sorpresa, un manera di bisa. Nos tin instructions nos ta bezig ku un kompania ku probablemente den e komende twee wekennan lo bai hasi un mantenshon ofisial. Mi mes tabata einan djasabra ultimo pa e kids run di Ibiza ku Koa. Unda mi ta pará mes, mi a wak un klabo ta sali i e turf ta lantá. Dus ta kosnan ku, ya, mi a saka potret, nos a manda pa e persona ku ta bai yuda nos ku e mantenshon, pero Preocupante si. Ora cu nos kere cu ta ok y ta normal pa nos carga proyectonan na e forma aki, mi no ta kere ta responsabel ni esaki tampoco ta den un den ya den cuadro di bon gobernacion. E mandatario Geoffrey Wever a brinda un splicacion amplio tocante e cuadro legal di e fondo di inversion, ilustrando Kon e mekanismo finansiero aki ta diseñá i kon e lo bai operá p'e proyektonan? Di parti vooral di oposicion a duna e impresion of a purba di crea e impresion cu no tin nada in place, cu ta un cos ad hoc, cu ta un cos cu pa nos wheel and deal etc. Cu Parlamento ta out of the loop. Señor Presidente, nada di esey ta berdad. E lei ta hopi clear, e ta bisa cu mester tin un investeringsevaluatiecommissie cu mester wordo institui a traves di un MB. Esey mester sosode. Pero tambe ta bisa cu mester tin un toetsingscriteria. Dus mester tin un handleiding kon e departamentonan ta bai funshoná. Mi a lèg ter inzage e concept handleiding di investerings en evaluatiecommissie nobo. Dus esaki ta un, mi ta bis'é, e ta un concept pasobra nos ta traha, señor Presidente, na un forma hopi structural. Nos sa kiko e ley ta rekerí y nos a cuminsa traha paralelamente na tur e itemsnan cu ta necesario, entre otro e handleiding. Dus e handleiding ta entregá. El a wòrdu prepará dor di Departamento di Asuntonan Ekonómiko basá riba e ekspertiso ku nan tin pasobra ya kaba tin un Investeerings en Evaluatiecommissie ku a wòrdu instituí si mi no ta herá somewhere na binti 22. Pero mi kier awe tambe sigurá kada miembro di Parlamento ku kinan tin un struktura ku mañan ora ku nan ta den gobernashon nan tambe ta bai apliká i nan ta bai wak ku tur kos ta bai ta in place as it should be. Dus kinanan no ta un gobièrnu ta trahando, kinan no ta e minister aki òf otro minister òf ta e konseho di minister ta wil, kinan nos ta traha ku nos profeshonalnan, ki nos ta traha ku nos hendenan ku ta gustumá ku e prosesonan, ku nos direktor di departamentonan. Pa e motibu ei e investeringsevaluatie commissie ta konsistí e biaha aki di un grupo un poko mas amplio. Y den un discurso cu un vision riba e futuro di e pais, Prome Minister Mike Eman a subraya cu e discusion rond di e tema di Hoffa no a yega na su final. Nos tin un tarea y si ami specificamente tin un tarea Pa ku Hoffa, sí, señor presidente, nos a bisa semper ku e tema di Hoffa no ta un tema ku a terminá. Nos a bisa, ban wara Raad van State, ban wara Raad van Advies, pa asina nos tin e konsehonan ei i ku e konsehonan ei, señor presidente, nos ta bai bèk mesa tambe ku Hulanda pa mira kua ta e temanan ku mas ta primi serka nos i unda Nos den un bon dialogo y bon negociacion por yega na un mihor producto pa locual ta trata e tema di Hoffa cu si esnan cu sinta aybanda ta sincero a wordo inicia na binti 24 y si nos por termina esaki den un forma cu henter Parlamento por haya su mes aden. E ora ei nos a cumpli tambe cu algo cu tabata biba na tur dos banda di e sala aki, señor Presidente. Nos lo dedica nos energia, conocemento, contactonan den Reino pa mira con por cu e adviesnan cu nos tin awor di Raad van Advies y Raad van State haci e Producto cu tin awo ariba mesa, uno cu lo bira acceptabel den e contexto di autonomia, den e contexto di e libertad cu nos pais a lucha hopi aña p'e, uno acceptabel dentro di e realidadnan di e mundo aki awendia, señor Presidente. E parlamentario Rocco Tjon a recorda cu den su gestion anterior como minister el a encarga su mes di recluta un korpschef for di Hulanda pa dirigi e cuerpo policial na Aruba. Hopi preocupacion, cu hopi Preokupashon mi ta sigui esaki. Mi ta kere na na promé lugá pa bo evitá situashonnan asina, bo diálogo mester ta hopi bon. Mi mi sa sigur ku bo ta kòrda mi en todo kaso tur djaluna mi tabata reuní ku kòrpschef i fiskal mayor pa bo plaña ful bo siman i pa bo atendé ku problemanan manera awor aki a a bin ariba. Pero tambe tur djabièrnè mi tabata reuní ku sindikato di polis. Di e forma ei strukturalmente i stratégikamente huntu ku nan traha na yega na solushonnan. Anto di e forma ei bo ta evitá e tipo di di kasonan aki. Wak, ami no gusta wak bèk riba mi periodo, pasobra mi ta kere nos mester wak padilanti, pero realidat ta si e tipo di welganan aki ami no a eksperensiá. I i no ta pasobra mi a hasi tur kos bon, pasobra mi tambe lo hasi kosnan no ful bon na mi pone asina den bista di otronan pa loke ta trata maneo, pero realidat ta Semper mi ta tin oido, semper mi ta ta scucha y semper nos ta ta bin cu solucion. Mi ta kere loke mester awor aki ta no comprension. Paso mi a scucha e mandatario bisa cu e tin comprension pa e situacion, mi ta scucha parlamentarionan bisa cu nan ta comprende y nan si ta purba di punta dede riba mi persona, riba te hasta e minister prome cu mi. Loke mester di awor aki ta accion, no mester di comprension mas. E tratamento di e propuesta di ley pa e fondo di inversion presenta pa Minister Geoffrey Wever a genera hopi pregunta riba e procedura si el a sigui debidamente. Parlamentario Dangui Oduber ta splica un tiki mas tocante e fase aki. Señor Presidente, awe nos ta trata e ley di e fondo di inversion, un ley cu den mi opinion no mester a ni yega Parlamento den manera cu el a wordo hinca den otro y peor yega na un votacion. Si nos como Parlamento realmente ta respeta nos mes, hamas y nunca nos por vota na favor di un ley asina aki. A base di un scoring sheet ta haci un evaluacion y ta duna un puntuacion na diferente proyectonan y asina ta determina cua proyecto si y cua proyecto no ta continua. Kiko a sosodé ku e propio komishon ku el a instituí? Den práktika, el a realisá ku tur su proyektonan ta ta haña onvoldoende. Tur e proyektonan ku e tabata presentá no tabata wòrdu goedgekeurd pa e komishon. Ta bin un komishon nobo kaminda e ta bai disidí, pasobra e tin tres miembro. E tin un miembro apuntá pa su mes ku ta bin raportá e district advisor. E tin e directeur di Rijksfinans cu ta un dienst cu ta resorta bou di su ministerio. E tin e directeur di Economische Zaken cu tambe ta resorta bou di su ministerio. Y e tin un representante di e Prome Minister cu nos no sa kende e lo bira paso awo aki ya caba tin un intercidumbre ken ta bira Prome Minister teniendo cuenta cu e anuncio di Prome Minister Eman. Ke men bo tin un desbalance caba. Den e samenstelling di e comision nobo caminda e minister di Finanzas tin tres miembro y tur e otro ministernan hunto tin solamente un un representante. Mi no ta comprende con prome minister y e resto di e gabinete por a acepta e samenstelling ey. Kico a bay robes? Ami sa kico a cambia. Loke a cambia ta cu e comision cu e mes a institui a keur af tur su proyectonan. Loke a cambia awor ta cu e ta bay dicidi. Y di otro noticia, e maxima autoridad di Santa Rosa ta invita henter e pueblo di Aruba pa dia 27 di juni binidero pa bin disfruta di e fiesta di Cunucu. Directora di Santa Rosa, Natalie Maduro, Lo konta nos un poko mas tokante tradishon i florklor ku lo ta e sentro di atenshon e dia aki. Henter aña pasá e tabata hopi hopi leuk, mas leuk di lokual ku nos a spera actually. Lokual ku ta un realidat ta ku tin un vergrijzing hopi grandi na Aruba. Pero tin un vergrijzing hopi grandi tambe den sector primario. Hopi di nos grandinan cu ta produci, e piscadornan, e cunukeronan, ta birando hendenan di edad halto, aunke cu nan ta balente, aunke cu ainda nan ta produci hopi, pero no e ta esaki ta un nos ta wak como un manera pa trece e grandinan hunto cu e hobennan, pa nan tambe por tuma over e parti di e oficionan aki cu kisas Den pasado tawata un parti hopi importante di nos cultura, cu tempo cosnan a cambia, nos a modernisa, pero nos comida ta keda importante, nos tradicionnan ta keda importante, dus mi ta kere e e evento aki ta ilustra esey, trece e grandinan hunto cu e hobennan. Si e kasnan di hende grandi ta interesá pa bin ku nan miembronan, boso ta wèlkòm. Nos ta bai tin tèntnan speshal i si por laga nos sa ku antisipashon, nos por asta pone un área speshal pa esnan ku ta bin ku e grandinan di ròlstul. Pa esunnan ku ta bisa mi tambe ke partisipá, mi ke bin bende kuminda, boso ta wèlkòm. E eksigensia si ta ku nos ta pidi tur hende mester tin nan karchi bèrdè. Pero por tuma contacto cu señora Carola Geerman na Santa Rosa y e ta registra boso, e ta duna boso mas informacion di kico ta e exigencianan pa participa. E participacion ta gratis, e ta mas bien un manera of un momento pa trece nos nos comunidad hunto, especialmente nos grandinan, y pa duna nan e balor cu nan ta merece. Dus nos ta spera cu tur hende bin y bin bishita nos y si bo tin mucha chikito bin cu nan, kinderboerderij ta bay ta habri pa nan tambe por tin nan area cu nan lo por bishita e bestianan. Esei tabata direktor di Santa Rosa, Nathalie Maduro. I awe huntu ku nos den studio nos tin Richenel Stamper, kende ta bai konta nos algo ku ta vocero di CCDN. Ta bai konta nos un tiki mas tokante e Ban Selebrá Deragai. Awe ta dia di Deragai. Awe ta bintikuater di yüni, ta dia di selebrá i awe tin algo ku nunka ser hasí, algo diferente pa promé biaha. Richenel ta bai konta nos kiko esaki ta. Richenel, felis merdia. Un felis merdia na bosonan i tambe na tur esunnan ku ta sigui e programa. E promé ku tur kos un felis dia di San Juan, un felis dia di Deragai na tur esunnan ku ta skucha awe. Awe ta un dia bèrdat speshal, un dia kaminda ku nos ta para ketu na e tradishon importante aki den nos kultura di San Juan i di Deragai. E aña aki bèrdat nos ta hasi algu diferente, Gobièrnu di Aruba konhuntamente ku Komishon Selebrashon Dianan Nashonal i tambe UNOCA a uni forsa pa bin ku un, laga nos yam'é un parada kultural ku ta Kultura den Bario. E tema e aña aki ta Kultura den Bario, kaminda lo tin un trailer musikal ku músika klaro di Deragai ku lo ta pasando na diferente lokalidatnan den bario pa asina e selebrá konhuntamente ku komunidat. Tremendo. Awo, kiko ta e orarionan i kiko ta e rutanan importante? Sí, e ta kuminsá, e mester bisa ku e ta para na kuater diferente bario, laga nos yama asina. E ta kuminsá promé pa kuator na Bushiri Complex. E nanan e promé parada lo ta kaminda ku e trailer aki lo bini i lo tin diferente aktividatnan rònt di esaki pa e bario. Ta tantu pa mucha, adulto, tur hende ku ta den bario ta wèlkòm. I si bo si bo no ta den bario tambe bo ta wèlkòm pa partisipá. Lo tin grupo Masiduri i tambe e grupo ku lo toka e e músika di Deragai pa e baile folklóriko por tuma lugá. Pues lo tin presentashon di e baile, lo tin tambe entre otro e famoso grito di gai, e kompetensia di grito di gai, tin grito di galiña, tin e grito tin e grito mas largo di gai. Pues e ta bai ta, mi ta kere, divertido pa e muchanan tambe pa partisipá i mester menshoná ku lo tin diferente premionan tambe pa esei. Awor, ya mi ta wak ku desi tin un pregunta, aha, pa dumi kon nan mester hasi? Bèrdat ta, mene, pa mi sigui splika, dus e ta kuminsá na Bushiri Complex, e ta entre kuator te ku ochor. Intenshon ta ke pa ochor e lo kaba na San Nicolas, pero mi ta bai riba e ruta un rato, e ruta ta Bushiri promé, Di nanan e ta sigui pa Centro di Bario Dakota, caminda tambe lo ripiti un biaha mas e tocamento, tur e competencianan cu bo a menciona. Despues ta sigui pa Mabon. Na Mabon atrobe lo tin esaki pa e bario ey y finalmente ora e ta sigui ruta San Nicolas, caminda cu e lo culmina cu musica, ambiente y cultura na Carnival Village un biaha mas. Pues si bo no make it riba e ruta, semper bo por. Mi ta kalkulá ku pon shetor i mei na mester por a yega na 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 San Nicolas kaba pa e último parada. Oke, dus mester terminá ochor. Sí. Oke. Mi ta wak ku manera bo a kaba di menshoná tin banda, kanto pa Grupo Cariño, bo tin baile ku Grupo Masiduri, pero tambe tin premionan pa tur habitantenan ku ta bai partisipá den e kompetensianan kultural. Sí. Manera nos a menshoná, lo tin diferente premio pa tur esunnan ku partisipá, pues mi lo invitá Comunidad henter pa participa na esaki, sigur un ambiente di Deragai unico y alabes tambe manera nos sa tur aña tur clubnan, centri barionan tambe tin nan actividadnan pues ban sali y apoya tur nos centri barionan, clubnan cu tin ifo cu ta organisa awe eventonan di Deragai. Hopi leuk y mi ta imagina cu bo por just yega y participa. Claro, si. E ta e ta habrí pa tur hende, no di e bario so, sino tur otro hende cu ta scucha nos awor aki tambe por join esaki. Ay, interesante y hopi leuk algo cu prome biaha ta ser asi, mirando pa pone un tiki mas luz, un tiki mas, mi ta haya mane, si, luz pa e celebracion aki di Deragai, no? Pero e ora nos ta ripiti un bes mas e cuatro paradanan oficial, cuminsando for di cuater na Bushiri Complex, siguiendo despues pa Centro di Bario Dakota, Mabon Kavel na Kaya Butishi y despues na Carnival Village na San Nicolas cu lo termina ocho or djanochi. Lo termina ocho or djanochi, no cuminsa. Y mi ta imagina ora bo ta calcula mas o menos, mi ta mi ta mira cu ta cuatro, dus cuatro ora ongeveer un un ora pa cada parada, mas o menos. Y e lo tuma camindanan principal di Aruba, pues ora e ta intercambia di di localidad e lo tuma camindanan principal, dus su nan cu ta riba e caminda principal tambe lo por disfruta un poco di esaki. Hopi bon, tremendo. Esaki ta algo ku nos por respect tur aña? Ban wak kon e ta bai. Nos ta evaluá esaki i mi ta kere e ta un idea tòg kreativo, diferente. I sin kita afó manera mi a bisa ku bo tin otro eventonan rònt kaba ku tambe ta tradishon di tur aña i nos ta enkurashá hende pa partisipá na tur, no? No esaki so, partisipá na tur, apoyá nos kultura i i perkurá pa esaki tambe keda pa e siguiente generashon di nos yunan, nietonan ku ta bini na kaminda. Asina mes. Reginald, hasi bo e ora bo invitashon ofisial pa tur esnan por bin i partisipá den esaki. Sí, un biaha mas, invitashon na tur esnan ku ta skucha nos i sigui nos pa e parada aki awe riba dia di San Juan, dia di Deragai, Kultura den Bario, kaminda nos lo ta presente den kuater diferente bario pa selebrá dia di San Juan i Deragai. Hopi danki, Reginald. Masha danki. Oyentenan, nos ta bai un break, pero keda ku nos, ora nos bin bek nos lo kontinuá ku nos notisianan internashonal. Saludabel i fresco ta na Subway bo mester ta. Opcion di sub, flatbread of salada cu bo ingredientenan favorito y make it a combo. Tambe nos dushi sopi y pizza or kies un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida of platter chikito di 15 pida y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Pa e opcion saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Psst, kòrda tuma un pausa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor spesial, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishita Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishita Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. Pa esun ku ta buska e mihó den botox i fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, siensia i arte ta uni. Nos no ta djis apliká un tratamentu, nos ta skucha, eduká i krea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal, Na servisio di bo konfiansa. Bishita nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo konsulta awe mes. Amei Clinic, aumenta bo beyesa, mantene bo autentisidat. Y nos ta bek ora exacto ta 12 ora y 34. Laga nos continua cu nos noticianan internacional. Y primeramente nos lo papia di inspectornan di UN cu lo regresa e sitionan nuclear di Iran. E Agencia Internacional di Energia Atomico di Nacionnan Uni ta bisa cu inspectornan pronto lo bishita e instalacion nuclear di Iran Komo parti di e akuerdo resien entre Merka i Iran, e inspekshonnan mester verifiká e aktividat nuklear di Iran i monitoriá e stòknan di uranio. I can understand political statements, they are part of the reality, but the fundamental thing I would like to remind you and draw your attention to is that there has been a memorandum of understanding signed by both presidents. Paragraph 8 of this memorandum of understanding says explicitly that the nuclear activities. that are going to be carried out with regards to the nuclear material facilities and will be supervised by the IAEA in all letters. Obviously, to do that, we will have to inspect. Sinembargo, Merca y Iran ta den disputa tocante si Iran a bay di acuerdo cu e inspeccionnan nuclear of no. Ban scucha. Iran today has cast new doubt on what we're hearing from America about the interim agreement that to reach a deal to end the Iran war. First, we heard from Iran's foreign ministry spokesperson. He told journalists that there were no scheduled visits by the International Atomic Energy Agency, the UN's nuclear watchdog, to those three enrichment sites that America bombed last year. Now, these are really important visits because those sites are where it's believed Iran's highly enriched uranium now remains. And the IAEA is really wanting to see that stockpile and understand if Iran has moved anything out from there or if there has any centrifuges still functional at these sites. U.S. Vice President J.D. Vance had said that Iran had agreed to the IAEA conducting inspections but didn't elaborate. Vance also said that Iran could start buying American corn, soybean, and wheat with money that the U.S. unfreezes. Now, we heard from the Iranians today that they would consider it, but they didn't guarantee that they would make those purchases. All this is coming as we also saw Iranian President Masoud Pezeshkian travel today to Pakistan. It's part of his country's continued diplomacy in the region. Pakistan has been a key mediator in the Iran war, and as these two countries try to reach a permanent deal to end the conflict. Y demas noticia, brote di dengue na Sri Lanka ta pone hospitalnan bou di presion. Sri Lanka ta experando un aumento fuerte den casonan di kentura di dengue, cu mas cu 45 mil infeccion registra te ke aña aki cu ta casi e dobbel dje total di aña pasa. Autoridadnan di salud a adverti cu hospitalnan publico ta luchando cu scarsedad di cama, remedi, capacidad di laboratorio y ekipo esencial cu mas di mil admision pa dia. Oficialnan a implementa teamnan di inspeccion nacional pa elimina criaderonan di sangura Aedes aegypti. Ban scucha mas. Dengue is spreading and Sri Lanka's government is stepping up efforts to control infections. Targeting breeding sites of the Aedes aegypti mosquito that carries the disease is a key part of that campaign. Teams of medical, health and community officers have been deployed across the country on inspection duties. Each mosquito lays about 200 eggs. Eliminating breeding sites such as cans and water-filled containers can help prevent many infections. The Aedes mosquito eggs can survive up to eight months in dry conditions, hatching within hours of being submerged in water. The larvae grow into mosquitoes within a week. It's larvae like this of the dengue carrying mosquito that authorities are looking for. Just in this industrial site alone, they found 300 breeding spots. And they say it's up to the community as a whole to help address the issue. The National Dengue Control Unit agrees. It says people are aware of breeding sites, symptoms, and when to seek treatment. But the increase is about one thing responsibility. The people and uh, the institutes, they don't take the full responsibility. I think that's what uh, we need to cal uh, calculate in our um, behavior because we need to uh, do the behavioral change. More than 45,000 infections have been recorded so far this year, double the number for the whole of 2025. Nirosha Damyanthi's son Charith is one of them. He wasn't able to keep his head up and experienced dizziness, headache, stomach pain, nausea, and a very high fever, so we admitted him to hospital. Health authorities have sounded the alarm, warning that if patient numbers increase, public hospitals will find it hard to cope. The Center for the Clinical Management of Dengue at Negombo Base Hospital is working around the clock to treat patients who have now spilled over to other wards, straining capacity. Especially the bed capacity of the hospital, and at the same time laboratory capacities, medicine, equipment, mainly we need monitors and other equipment. Those are the challenges. Dengue cases are increasing alarmingly around the world. Health authorities in Sri Lanka hope their efforts will help contain the current outbreak. Binoy Fernandez, Al Jazeera, Colombo. Siguiendo cu mas noticia, Reino Uni ta considera pa exigi medionan social pa priorisa cierto fuentenan di noticia. Manera pa scuch'el, e gobierno di Reino Uni ta considerando pa introduci reglanan cu lo rekeri plataformanan manera YouTube, TikTok y Meta pa duna mas visibilidad na fuentenan di noticia cu ta worde considera confiabel. Con exactamente lo determina cua fuentenan ta confiabel? No a ser specifica. Oficialnan ta bisa cu e plan tin como meta pa bringa mal informacion, mientras cu companianan di tecnologia ta argumenta cu e por interferi cu escogencia personal di usuarionan y lo faborece cierto medionan di comunicacion so. Gobierno lo por introduci requisitonan legal si e plataformanan no adopta e cambionan boluntariamente. Y siguiendo cu mas noticia, forsa laboral di Oracle ta baha cu mas o menos 21,000 empleado. Mane pa scucha, Oracle, cu ta un compania grandi di software y cloud computing, a corta alrededor di 21,000 cupo di trabou, reduciendo su forsa laboral cu 13% segun cu e ta cambia di enfoke pa inteligencia artificial y tecnologia di cloud. E compania ta invirtiendo hopi den infrastructura di inteligencia artificial pa competi cu rivalnan manera Amazon y Microsoft, mientras ta adverti cu e restructuracion grandi por afecta productividad. Oracle's total workforce declined 13%, or about 21,000 employees in its fiscal 2026. It says the cloud computing giant continued restructuring its business, partly driven by the adoption of AI across its operations. The company had a total workforce of 141,000 as of May the 31st, down from about 162,000 as of the same period last year. Oracle's annual filing said it spent $1.84 billion in severance payments and other exit costs. It follows multiple reports earlier this year about Oracle cutting thousands of jobs. The company did not respond to a Reuters request for comment. Worries are quickly mounting over job losses due to AI disruption. 196 tech companies laid off more than 119,000 employees so far this year. That's according to a website tracking sector wide job cuts. Oracle has in recent months signed massive data center deals with OpenAI and Meta to compete more forcefully with rivals such as Amazon and Microsoft. However, unlike these tech giants who fund their substantial outlays through large cash flows, Oracle has had to resort to burning cash and issuing debt. Shares of the company are down about 10% this year. Y den un noticia similar na esaki, Banco Santander ta negoshando pensioen trempan pa alrededor di 3,000 empleado. Asina mes, e impacto di inteligencia artificial riba e mercado laboral tambe ta keda afecta e sector bancario. E banco grandi Spaño, Banco Santander, ta considerando pa manda alrededor di 3,000 empleado cas cu pensioen anticipa. Up to 3,000 Santander employees in Spain could be offered early retirement. That's as the bank braces for impacts brought on by AI, Spanish newspaper Expansion reported on Wednesday. Lenders across Europe expect the technology to streamline operations, but also reduce staffing needs, particularly in administrative roles. The Spanish bank said it had started conversations with unions over the plan. However, it didn't provide specific figures. Citing sources familiar with negotiations, Expansion said the reduction in Santander's home country could affect 10 to 15% of about 20,000 employees. Santander said in February that by 2028, more than $1.14 billion in cost savings and revenue would come from AI initiatives. Like other European banks, Santander has already cut its workforce to reduce costs. It's reduced its headcount by about 14,000 employees in the last two years to below 200,000. Esey tabata nos noticianan internacional y recordando bo pa haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB, ta bo tarheta di compras local. Y tambe New India cu seguro pa auto, cas y compania. Y Cuts and Curve habri for di 5 di mainta te cu 10 or di anochi. Kòrda pa bo tin tambe bo appnan di Setar i Pay.Away pa bo keda den komunikashon ku Setar. Óptica Moderna ku tambe nan tèstnan di bista pa bo por haña bo bril, bo lèns òf bo bril di solo. Hasi bo sita awe mes na Óptica Moderna. Subway ku shete sukursal rònt di Aruba pa bo haña bo pan fresku i saludabel i bo mes ta skohe tur ku bo loke bo kier den dje. Sea bo wrap, tambe bo ta haña e flat bread tambe aktualmente. I coffee break na final di Kaya Grandi ku nan mes ta roast e beans nan akinan na Aruba ku nan mes i nan machine pa nan roast i pa bo haña e coffee fresco di ocho diferente pais. Laga nos kontinua ku nos notisia edukativo positivo di awe i e titulo ta Kon kresemento spiritual Ta kambia e manera ku nos ta mira nos mes i otronan. Kresementu spiritual no ta tokante haña abilidatnan speshal òf bira perfekto. Kresementu spiritual ta tokante desaroyá un konsenshi mas fuerte i komprondé e patronchinan den nos mesun mente. Dor di konfrontá miedunan personal, insiguridatnan, I apegonan na un manera mas honesto, bo por bira mas kompasivo ku otronan. Mas mihó un hende komprendé su mesun lucha, mas fásil e ta bira pa e por rekonosé e lucha skondí di otronan rònt di dje. E biahe spiritual ta enserá pa wak mas leu ku palabranan i ripará e emoshonnan, Akshonnan i sentimentonan ku no ta ser bisá. E ta siña nos ku hende hopi biaha ta reakshoná for di heridanan bieu, miedo i eksperensianan di nan pasado en bes di for di e momento presente mes. Berdadero kresementu interno tambe ta tokante aseptá emoshonnan difísil en bes di bringa nan. En bes di purba di eliminá rabia, tristesa, yalusí òf miedu, e enfoke ta kambia pa komprendé i integrá nan. Pues una bes, en bes di bo keda bring'el, purba di enfoká di unda esaki ta bin pa bo por komprendé esaki. Dus, spiritualidat no ta tokante di skapa di doló òf. Pretendé di ta semper positivo of perfecto. Momentonan difícil ta juist unda cu e crecimiento mas profundo ta sosodé. Dor di aceptá incertidumbre i molesternan, nos por eigenlijk desaroyá mas balansa, mas empatia i mas coneccion. Finalmente, mas honesto nos comprendé nos mes, Mas nos ta rekonosé nos humanidat kompartí, esta, ku nos tur ta humano i nos ta mas similar na otro ku nos ta kere. Kresementu spiritual ta ménos tokante bira ekstraordinario i mas tokante bira kompletamente presente, kompashoná i outéntiko. Bunita, bunita item ku nos a kompartí ku boso. Pa ku nos item positivo edukativo. Mi tin tur e atenshon ki den nan tokante itemnan asina semper, pasobra semper nos por saka un punto positivo pa nos por karga kuné henter dia di awe. Rekordando bo un bes mas pa no lubidá di spar mihó, CMB su kuenta di spar pa bo yu ku interes mas haltu ku regular i ta wòrdu kapitalisá kada tres luna. I tambe pa personal loan. Kòrda bo por subi cmbnv punt com i haña sa presis ku bo salario, ku bo informashonnan hinká den dje ku lo keda anónimo. Bo por hinka tur kos i haña sa presis ki ta e personal loan ku bo por haña i kuantu lo bo ta pagando pa luna i kuantu tempu. New India Assurance ku si bo ke hasi kambio pa un mihó seguro di outo, nan ta honra bo porsentahe i Cuts and Curve habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi ku diferente pakete pa tur kartera. Tambe rekordando bo ku Ling and Sons tin su kampaña di Score for Fun. Añanan ku kada bes ku bo kumpra ku 25 florin bo ta haña un stèmpel digital. Una bes ku bo kompletá ocho stèmpel digital bo ta partisipá den diferente premio, diferente sorteonan ku nan tin. Un variashon grandi i tambe mas ku semper tur siman nan tin diferente kampañanan, porsentahenan ku bo por haña einan solamente kumprando na Ling and Sons. I tambe si bo kier haña mas informashon pa Botox and Fillers, mi ta rekomendá bo Amei Clinic, bo por haña nan riba Instagram pa mas informashon, sea ta informashon pa bo mes un salud òf pa bunitesa, Amei Clinic tin den pa bo haña nan ku dòkternan internashonal profeshonal. Oyente, masha masha danki un bes mas pa kompartí ku nos nos notisiero di awe, 24 di yüni. Nos lo ta ei bèk mañan diesdos or di mèrdia. Cu Desi trae control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Rey Derks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Esaki ta Jenny Rey. Komo un kliente di New India Assurance, e semper ta sigurá i protehá riba kaminda. Jenny Rey, promé ku bo subi outo, kòrda algun tips pa ta safe riba kaminda. Ok, bisa mi lihé si boso mi tin ku bai studio. Tip number un, Semper bisti bo faha di seguridat. Klik! Safety first, danki! Tip number dos, Zòrg pa tur bo dokumentonan ta na òrdu. Ok, seguro, rijbewijs i keurigskaart. Djis no wak mi potret. Tip number tres, Save e number di Road Service di New India den bo telefon, 568 6464. Claro, ke camindanan aki bo nunca no sa. Tip number cuatro, No text i drive. Sigur cu si, e mensahe por warda. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion di oferta di membresia. Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu ZTN. Ahí ta nos raiz, ta bon bon fuerte. Pa sigui innova. Mando Aruba pa dilanti. Pa sigui conecta. Ay, cu for Fun ku Ling Sons and Partners. Ku kada kompra di 25 florin bo ta haña un stampia. Kolekshoná ocho stampia i gana vouchersnan instantáneo. Manera 10% riba bo produktonan di Wild Fork. I gana un scarf pa apoyá nos hermana isla, Kòrsou. Òf 20% ariba bo produkto favorito di nos bakery. 1000 voucher di 25 florin pa saboreá un dushi kuminda na Ling Sons. Tambe kolektá mas Fun Miles, sea e Double Miles òf 50 Bonus Miles. I gift vouchers di 10 florin pa bo hasi mas kompras na Ling Sons. Mi ta wara bo kinan na Ling Sons pa bo score for fun i download e app di Fun Miles pa haña sa mas detayes. 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.